Sar watini jora to watini jora no tabuk ni ojora eke masinglai kya saslang phai kya tau watini molo sar bahi kaham kurung no tong काम करूँ ना वाती तो काई तो ने एक ब्लेसिंग से हमारी वाती करिके संग माइकुल संग थांगना नि से लामा करू बुझोन के वाती वाना ना कबांग वाका बसाया है क्या Oke sar je information tei sing kisa ni noro phailemani lukurok ni thaniwo belekino sinani musungmani o jorao Greater Tripura Land demanding Tripura Motha bahai choli tong abono specially tabuk lukurok ni bukhawo sumung asajak sar nung to koroksa Greater Tripura Land demanding Tripura Motha ni warrior, most active worker, okay, nono sungna musungmani kokai, bahai choli tong Tripura Motha ni political health. Tripura Motha bini nasumung to kaisa no o kaisa no belai khano hamjagi no haste ni sini lukurok sini Tripura sarok sini oha hayungo thangi tongnani baginai tai mungsa sanmung tai kreikha o statehood eba Greater Tripura Land bo simino sungna muthangi mannai sini o hayungo thangi tongnani baginai khorokti sawi tongnani mukang kusungke tongnani bebak digi wono hamsawi tongnani bagai o sanmung no tui no sing jangsalakya sini bubogra Pradut Bikram Kishore Manik Deborma nokhobinai tei kwbangma jara dofana hamjana rok kurum kuthumlai thansanglai mothanglai nai tabuk jarao himlai tonglaikho ko sanmung no khibi to sing tei hamnani kopsi krui samung no khibioi choba khlai kangka to lukono phemlok ma ning jaga se kalai sinai ke sung to dabo kaham kurung no tongo kaham kano pati ni samuhung bo khlai tonglayo ke kok to bejoa kok ngani kok se kok krei bejoa ungpuro ke bejoa ni sini hisab manjangnai jonogon to a bejoa ni kok no nungnai no hayada ke tini kok rugmani abo khana kamai thangnai jat khanga to abo to all democracy country o public no justice boronai judgment khainai borok no aboni tamhonai samung ni result abo lukuno ronai samung kaham khalage samung kaham ni result manai hamya khalage hamya result manai tabuk jorao to chung lama phelai no khorang feria wino sanmung feria wino sing Tripura sane hampren baginai je sini Tripura sane existent and survival ni je choba Greater Tripura no tuino sung dabo himlai tonglayo bobo grabo yapri kasle wino tongko dabo jaro nugmani yapri kasle ni nendu kon ko krei ke aja ga wono dabo jaro wono sini political je situation kebo khal barawi kha thenawi samung khlai kangka to saya kha kwar kha kuthu ke kha no tamhonai belai kheno patient tuinai abo samung humungo sung tongnani banta dabu ni jarabo ke election no power phaya hangkano borobo kha bayo aborok jeno Tripura sarok apti ing yawinai thansa mane thansa no motha mone motha no joto no khabai khubbai thansa ke tongnani abono sung joto no joto beramono tolan chimi saka abo maintain teo ma khaitai aro bisingo sini bisingo gap tonghake a gap no sung fill up khainani dorkar ge fill up khaimi a gap no gap khe tongkhangke abo sini bagai no sini pharano sung nungui to mane klai kan bagai no thansa ni kok no sung kaham ke buchilai no sung no kaisa sung kaham ke samung kok buchilai nai
family kaisani borok family ono kok salainai joto samung homungo sung sini tiprasani je janani thangnani joto je sung sanglai tonglamen abono sung palkhe tonghangke salsa sung abo maniman স্যার তারপরে কিছু কিছু নংনি বুখাগো যে গোধালি তংলাই রকন IPFT एबा BJP o थांगै joining relaibani sengkok tumau manka abo bumuti ferokni man tai nongni bukhabo tamu kaisa weak point tongi man je norno chajagerok othoba nong demand no support khaimalero ngai thang tongbai jau tam saramu tabu ojorabo sanani thangga to khaloga nang sajingo sai thangka khal lobui tonglai khangke aboni result kahamungui mano khal logi tongya hangka to tamu sanai gণতন্ত্র o democracy o kebono bubo grabubo sigol bai khawi tonmanya angbo sigol bai khawi tonmanya talari kebono tonimanya Khaima democracy kabun bagino sung jotono khabaksake jotono tina dulna renga nangnai thanchani maribo kebono noro kebono kasreno nayo aptiro jebo keboni bisingo khlaijiga tui sung nok kaisani jemon buma ni busano jemon hamjakma hai doksa toktibo busano hamjakma hai mal matabu busano hamjakma ni chungnubu o suncharo je mokol hoinukmani borok to teo hamjago nijini busabu tuino aptino sung tini thanchani maribo chobawo tiprasani thangani chobawo sung aptino nijini bisingo halokno boima tongnai kebono nor yawi kebono seleng yawi hamjakma bisingtui chini mo tibrama thawo chung leadership jara hanjanai ro jara tinai dulai hanjanai ro abake tinai dulna ranga nangnai tinai dulna ni ringa phonang makana chini bisingo gap tongkana sung mas srnai nijini bisingo ma busilaitai tangai bujaga abo hai ngeinai hayengka aborok bosung dolo ma salaitai ga a salaimanni dolo kuri hingangke ba tini bokuri khana bokuri hingangke ke nichoi chini bisingo jungje thansa ba motasa hanmani abo asol meaning abo kuri ngiman ke tabuk jorabo ang je wansok man hingke kha no tehalonga nangkrako kha longa nangrako kha lokang kangkeno tabuk je nung je singmani ko chini mothani nokri thango baksa hai thango borok asuk daki tauni bagi nokhana nangkha nokri awi tong hangke abo tesa hamkamu naithakumu Khaima Tong jawa ingka bahai ni bagina ang dabuno ni bisingdi kogona musungo sung joto system sung masramnai naithoke system masramnai sinamui chung sini chobana sung tebo rak khaine ni ajaga mathanai tinareng khangke chung suno kahamung nai sini sanmung naimung no sung sini lukono tui je sanmung lukono tui je naimung abono sung muk thango tui man Sir, no believe it na.